េទិកាអ្នកស្ដាប់វិទ្យុអាស៊ីសេរីបាទខ្ញុំបាទទីនសាក្រាសូមជម្រាបសួរលោកនាងទីគ្រប់រាប់អាននាយកវិទ្យការអ្នកស្ដាប់អាស៊ីសេរីនៅពេលនេះយើងមានវាគ្មិន2រូបគឺលោកបណ្ឌិតសេងសេរីហើយនិងលោកកឹមសុខបាទលោកកឹមសុខប្រហែលជាយើងប្រហែលជាអាចចូលយឺតហើយខ្ញុំបានឃើញលោកបណ្ឌិតសេងសេរីហើយបាទសូមជម្រាបសួរលោកបណ្ឌិតបាទបាទអរគុណណាស់ដែលលោកណិតតែងតែចូលរួមក្នុងកម្មវិធីពិភាក្សារបស់យើងហើយលោកណិតយើងឃើញថាអ្វីដែលសំខាន់យើងងាកមកប្រធានបទយើងតែម្ដងទៅហើយអ្វីដែលសំខាន់យើងឃើញថាអ្នកនយោបាយតែងតែអ្នកនយោបាយនៅកម្ពុជាតែងតែហក់លោតហើយចេញពីមួយចូលមួយហើយអ្វីដែលសំខាន់យើងឃើញថាអ្នកខ្លះហ្នឹងគេចេញពីគណៈបកប្រឆាំងដល់ធំជាងគេតើប្រកាសគណៈបកខ្លួនឯងឬក៏ទៅនៅជាមួយគណៈបកក្រារដ្ឋាភិបាលណាមួយអីចឹងជាដើមក៏ប៉ុន្តែនៅទីបំផុតទៅនៅពេលដែលចុងក្រោយទៅគឺថាចោះចូលជាមួយគណៈបកកាន់អំណាចតែម្ដងអឺចំណុចនេះលោកដិតយើងមើលទៅថាតើអ្នកនយោបាយមួយចំនួនធំហ្នឹងដែលចោះចូលពីមួយទៅមួយពីមួយទៅមួយអីហ្នឹងយើងឃើញថាមកពីគាត់គិតវិធីដើម្បីរកជួយជាតិឬក៏អ្វីជាកត្តាសំខាន់ដែលជំរុញឲ្យអ្នកនយោបាយទាំងនេះដែលហក់លោតចេញពីមួយទៅមួយហើយចង់ក្រោយទៅនៅគណៈបកជាមួយគណៈបកកាអំណាចទៅវិញនោះបាទសូមជម្រាបសួរបងប្អូនជនរួមជាតិអ្នកស្ដាប់អាស៊ីសេរីហើយនឹងទស្សនីយរបស់សកលយាហើយនឹងបាទលោកកឹមសុខផងបាទខ្ញុំសូមផ្ដល់បទអង្កេតរបស់ខ្ញុំទៅលើការវិវត្តនយោបាយរយៈពេល10ឆ្នាំចុងក្រោយយើងឃើញថាចាប់ពីក្រោយឆ្នាំ2013មកនៅពេលដែលចលនាប្រជាធិបតេយ្យឡើងដល់កម្រិតកំពូលស្ទើរតែអាចផ្ដួលគេហៅថាដណ្ដើមយករដ្ឋាភិបាលពីគណៈបកកណ្ដាលបច្ចុប្បន្នមកយើងឃើញថារយៈពេល10ឆ្នាំចុងក្រោយនេះក៏មានវិបត្តិនយោបាយច្រើនដែរជាពិសេសការធ្វើទុកបុកម្នេញចំពោះចលនាប្រជាធិបតេយ្យហើយរហូតដល់ឈានទៅដល់ការរំលាយគណបកសង្គ្រោះជាតិដែលជាគណបកប្រជាធិបតេយ្យធំជាងគេនៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាក៏ប៉ុន្តែ10ឆ្នាំចុងក្រោយមកនេះក៏ខ្ញុំសង្កេតឃើញថានយោបាយកម្ពុជាកំពុងតែវិវត្តទៅរកគេហៅនយោបាយប្រព័ន្ធនយោបាយទ្វេបកដូចបណ្ដាប្រទេសមួយចំនួនដូចជាសហរដ្ឋអាមេរិកជាដើមមានន័យថាចុងក្រោយនេះយើងសង្កេតឃើញថាទោះបីជាមានគណៈបកតូចតូចបង្កើតឡើងមកដើម្បីចូលរួមប្រកួតប្រជែងក្នុងការបោះឆ្នោតក៏ដោយក៏ប៉ុន្តែមិនដែលទទួលបានការគ្រប់គ្រងពីពលរដ្ឋទេហើយទទួលបានការគ្រប់គ្រងហ្នឹងក៏តិចតួចបំផុតដែរអញ្ចឹងហើយយើងឃើញថាច្បាស់ណាស់ថាឆ្នាំ2023នេះគម្រប10ឆ្នាំរាប់ពីឆ្នាំ2013មកប្រកាសណាស់ថានៅក្នុងសភានឹងមានតែគណៈបក2ទេគឺគណៈបកកណ្ដាលអំណាចបច្ចុប្បន្នហើយនិងគណៈបកដែលមានការគ្រប់គ្រងនយោបាយធំជាងគេបច្ចុប្បន្នគឺគណៈបកភ្លើងទៀនអញ្ចឹងគណៈបកតូចតូចរបស់ទៀនហ្នឹងគឺនឹងប្រឈមទៅនឹងបញ្ហាមួយចំនួនធំជាពិសេសកើតនៅក្តីអស់សង្ឃឹមមានបញ្ហារឿងហិរញ្ញវត្ថុក្នុងបកបាត់បង់ក្តីសង្ឃឹមនៅក្នុងការតស៊ូជាក់ស្ដែងយើងឃើញខ្ញុំសុំអនុញ្ញាតលើកឧទាហរណ៍ដូច GDP គណៈបកប្រជាធិបតេយ្យមូលដ្ឋានក៏ចូលទៅក្នុងលំនាំនៃអ្វីដែលខ្ញុំបានលើកឡើងនេះដែរយើងឃើញថាគណៈបក GDP បង្កើតឡើងមកគឺចង់ខ្លាយខ្លួនទៅជាពលនយោបាយថ្មីមួយដែលជ្រោកក្រោមស្លាកនៃការប្រមូលផ្ដុំរបស់បញ្ញវន្តពេលនោះយើងដឹងថាមានលោកដឹកកែមលីម្នាក់ដែរដែលជាអ្នកនៅទីខាងក្រោយនៅក្នុងការដូចដើមបង្កើតគណៈបកនេះឡើងក៏ប៉ុន្តែគណៈបកនេះបានបរាជ័យតាំងពីដើមទីមកម្លេះជាពិសេសគឺការចូលរួមនៅក្នុងការបោះឆ្នោតឆ្នាំ2018ដែលបញ្ញវន្តមួយចំនួនធំនឹងបានមើលឃើញថាមិនមែនជាកលតិសាដែលល្អសម្រាប់ឲ្យ GDP ចូលរួមនៅក្នុងការបោះឆ្នោតទេក៏ប៉ុន្តែ GDP ពេលនោះក្នុងឆ្នាំ2018ហ្នឹងGDP នឹងបានផ្ដល់ក្តីសង្ឃឹមហើយប្រើពាក្យថាជាកន្ត្រងនយោបាយដែលក្រោយពីការរំលាយគណៈបក្សសង្គ្រោះជាតិទៅសង្ឃឹមថាពលរដ្ឋនឹងងាកមកគ្រប់គ្រងចលនាពលនយោបាយថ្មីក៏ប៉ុន្តែជាក់ស្ដែងជាលទ្ធផលគឺ GDP មិនទទួលបាន
có ai xung bay tầm mũi có ai nó không sắp hiền ai dân cho cô sẵn kết khơi đại tha GDP chắc bị bê nó máu cứ dân khơi khảo tha bà nhà hà cộng vài rành một thô cái hà tha sẽ thê là phiếp rành một thô rồi bọc bạc nâng coi chiếm bố là hết mũi nó không chụp nào bố là hết xe anh tiết đại thua GDP và chôm tầm nâng tầm nào nây ca to su rồi dạp bề về But. Tiếp bay có trong sẵn kết khơi đại thật ca thơ này vô bài mình chắc tụng nôm hà chuẩn ca thơ này vô bài mình chắc tụng nôm hà chuẩn này cứ miền này thà cần nạp bài GDP nó đau tài lưu vì sai cả dì cám ẩm lòng bê đại bộ rõ nó cũng bông tay bà chôm tầm nâng ẩm bơ ai dự định thua sống cúng hay nâng vị xa mập hiếp sống cúng chẳng hai đại việc tối ẩm bì tầm rau ca chạy sẽ đây đọc bộ rõ chúng nói tí buôn cứ dương có sẵn kết khơi đại thà bây giờ bên trong cái này GDP hạ đôi chia vùng ven sẽ mở thúng chấp đam nghĩa mà rich quân nè phải chia tập tài luôn ấy chấp đam một rich quân từ lớn mới đam non cho là na to su phải chia tập tài đam nghĩa cầm lăng để vô bài thông để chia nào đại chia hai vừa áo ấy ca trong ban kéo tập ca trong ban tua này ti không niêm chia mê không niêm chia cần nạp bạc phải trắng chỉ chiên cá tới phục quân phải chê đào cá phục quân phải chê chỉ mới nâng cần nạp bạc cả năm nay chẳng hay biết phải ơi tu sinh nào bị sai đi coi chút sắc đại miên đại mình chỉ bạc lột bát nha phải ơi GDP nó phải chôm từ nâng cá bạc bằng cá còn tổ thống trong cái trong mơ khơi chỉ chấm nói sống kê hoặc trong cái cứ mình men từ GDP thế cần nạp bạc để vô bài chê tôi tiếc có hạ đôi chia mình ban vừa để vô bài một lần hàng cô bản tai bài chỉ prang prang robot thi sát nó không cao bằng rùm bằng rùm nè bây giờ tập tai bằng cao nó cầm lăng to thay này vô bài nó không chia thành na na mùi anh ấy cứ chia ca sự kiện bậc nhóm sản phẩm GDP ấy ở đây là quan trọng đó cứ ở đây đã cao lăng chỉ mùi GDP có cũng bung tại cao lăng chỉ mùi nâng bản đa cái nắp bắp xem xem tiếp đại chia cái nắp bắp chia tập tai tôi nhóm sau mà chia sai hào cái nắp bắp chia tập tai tôi không chia thành na được bây giờ nghiêng cho lên mình miễn chế tài miễn nghề còn đang là vô bài bảo nạp bạn nội tế hay không nâng còn rùm tiếng cho là na là vô bài để control cầm sự khả đại cứ cùng bông test thất nó không ca ca ta phải chôm được trong bàn lực là đại bạn anh ấy chia ca sự kiện và thầm được trong nó không ca bị vót vô bài trong cái đó như vậy bạn ở con trai lục đơn sinh ra nhà bạn khơi nhờ lục cầm sọc hay chỉ được sửa lục cầm sọc bạn bà chim yêu solo tên Sakaria, chim yêu solo bật đất sáng sớm bong ổn nhẹ tam tam, vĩ chu a sĩ sáng a hát chia sáng a mọc chữ bát. Bát, ở đây lục công sọc nhầm đăng hà lục công sọc mìn nhật mantan, phantato chiana lục con nơi tạch chữ room nâng nâng ca, pipia sa, bò yêng nơi yup nơi đai. Bát lục công sọc nơi đai, sông khan lục đất sáng sớm bàn lục lang a pi, mô hát mùi chim nôn hai hai kim nâng nhịt từ lục đất sáng sớm mìn tích tích krapi nhầm solo công sọc chim nào rong pi lục công sọc lúc công suất lúc mới khởi nhờ bạn nào đại chấp buộc nên vô bài họ lột vì mùi từ mùi bị xét đôi lúc đất century bạn lực làm bài mình hay cái cao này lúc đất dòng sang coma chết đam hay là ngày này lúc đất dòng sang coma nó cứ chết ngay đã kê bị chốt tới chết mà chết ở bắc nạ bạn chỉ chân cầm chia chụp lời cá nơi trong ngày phi thu ra một đòn khởi thà lúc đất dòng sang coma ban thật xe xa là lên facebook ở bắc lục thà chiết ngay phổ biến sát đã ngay bị thủ nốt hay lục ban châu rùm chấm mũi cana bạc chỉ chân cầm bị chia hay lục bạch nhã tha nâng khai khôn để chia một tray đỏ lỏ bầm rau bị chia bọt nó thì potosna lục công sống mình ta lục mới khơi bài nào đã bà xong chuyện thì với chia tu tới này gì từ đó để đi vô bài từng lái để ban chọc châu cana bạc bị chia chân cầm bị chia chúng tôi khuyên tha cứ chụp bộ nè nội dung bài tại phương nội dung bài mình scroll cả lạ thì sao? Bạn mình đang làm lúc cứ chia cả lạ thì sao? Để treo trên mốc tới bạc cuột bạc chế to tốn nên chốn tất cả. Đào tập bên mình scroll cả lạ thì sao? Bất bại ní cầm nót chụp hoa nội dung bài rồi bọc luôn ớt rừng món ớt trầm treo hơi ớt hiền phương bẹt đi cảm đã bị đâm rong cổ đảo, rồi cả phạt đầu tiên. Chấm lại tiếp, nị dây chạy đáy, cả đàn này lục bẩn đất dòng sang cổ má, cả từ chôn rùm ọp ọ xa tố, chia sẻ mà chức cả nạp bạc bởi chí chôn Campuchia trong tháng ngày bị thân ní.
kư chi rương a mah muay da thom bomphon pi pru thngai 2 thnu khyum niyei doy sangkhae kư chi kamnat nei krom manuh dael Vietnam bong kat laeng chi rachana sampon khnom tuk dau bom plan prachea chet khmae sotsan sum pen yol chran ti hai chumnoi ti 2 karanei lok bandit yong sangkuma dael choh chol ning kanapak prachea chon kampuchea ni sum yei ong le ma khlie choh ka tha it's a shock for democracy at the moment vie kư chi rueng run thot sam rap neak prachea thapatai khnom kalatisa bachaban mul het vay run thot ti 1 kanapak prachea chon kampuchea ke prang prai nah kum aoy mien ka bongruop bongruom khnie nei neak niyobai dael mien nannea ka prachea thapatai ke chamnai praman ko ke sok chat thveu dae tiang luy tiang kumlang dambei kum aoy neak dael mien nannea ka prachea thapatai nu ruop ruom khnie ban dol ta pe mu bandit yong sangkuma kwat chi neak pduoch pdaem knong sthanapheap bachchuban swai ro ka ruop ruom te tiet khnyom nigei trang ni chong srak tik phneik ha ang hai vi teu chi bomplaing neu smaradei nei ka chong ban ka ruop ruom robos pruchea porat khmae sambam nah yeung kit meul lo kanapak pruchea chon kampuchea yok karanei lok bandit yong sangkuma te leng chi lobaing dư dong neak niyobai dael mien nen ka pruchea thapatai ha rohot dol taing tang lok bandit yong sangkuma chi ratthamantrei pratiphu om niyuk ratthamantrei thanak khpong khpuoh dol malang dambei chomo ta dol neak dai chang ban pruchea thapatai hai muay veng tiet karanei lok bandit yong sangkuma dol dael ni khyum ot niyei rueng ptoal khluon ni pi pruoh ba neak samrat chet thveu niyobai hai trou skoal ku prakuot ta ku prakuot nuh kalo panna bat pon tae ba neak teu thveu niyobai hai dae tuo chi sosos sdom tiet na sosos sdom nei kanapak niyobai prachea thapatai muay dae prachang ning ayutthithwa sangkum ruoch bae teu choh chol ning kanapak prachea chon kampuchea dae chi ku pracheang mon men khmien samattapheap dak nuom khnom ka bombat ayutthithwa sangkum ni ko pon tae keu chi kanapak dae dak nuom bongkat ayutthithwa sangkum thngon thngo te tiet thveu aoy mien phayonarai te dol prolek chiet robos yeung phong hai teu chul ruom chmuoy kanapak paphet nang yeung picharana tae thveu aoy prachea porot khmae nang mien chmnue chat leu neak niyobai kamrat na tiet keu chi ka bomplang tuk chat robos prachea porot khmae hai ka bomplang tuk chat prachea porot khmae chomnoch ni na គឺ ធ្វើ ឲ្យ ខាត ធំ ណាស់ ដល់ ចលនា នយោបាយ ប្រជា ធិបតេយ្យ នៅ ត្រង់ ណា អ្នក ដែល មាន បំណង ចូល ធ្វើ នយោបាយ ក្រោយ អ្នក ជំនាន់ ក្រោយ ចង់ បង្កើត បក នយោបាយ ស្រាប់ តែ បង្កើត ចេញ មក ប្រជា ពលរដ្ឋ ខាង ឃើញ ណា ច្រើន ណា បង្កើត មាន ឈ្មោះ ចូល គណបក ប្រជា ជន បង្កើត មាន ឈ្មោះ ចូល គណបក ប្រជា ជន ប្រជា ពលរដ្ឋ គាត់ មើល សាមញ្ញ ប៉ុណ្ណឹង រួច អ្នក ជំនាន់ ក្រោយ ត្រូវ ប្រើ ពេល វេលា យូរ ណាស់ ដើម្បី luôn luôn chất bị chia bọt ao tục chết dù bà na khi mình đang nghe thật nở lớn sao mặt đập hiệp ở bọn này chúng nó cày bọn ta khi mình cứ thắt rơi bao bêu dù na đau xa tay rồi biết phơi nội dung bài bật lươn bài bạn lục bận được đang sang cổ má hay nên nẹp xem xem tiệt chưa cùng rú mình lọ toa tại sao bạn năng bạn bạn អរគុណច្រើនលោកកំសក់លោកនាងជាទីមេត្រីបើសិនជាលោកនាងមានសំណួរចង់សួរមកកាន់វាគ្មិនលោកវាគ្មិនយើងទាំងពីរសូមលោកនាងដាក់លេខទូរស័ព្ទនៅក្នុងក្នុង comment ដែលយើងកំពុងតែជជែកគ្នានេះយើងជជែកអំពីថាតើមូលហេតុអ្វីបានជាអ្នកនយោបាយដែលនៅគណៈបកក្រៅរដ្ឋាភិបាលដែលចោះចូលជាមួយគណៈបកកណ្ដាលអំណាចថាតើការចោះចូលនេះមកពីពួកគាត់អស់សង្ឃឹមនៅក្នុងការប្រកួតប្រជែងនឹង
mình ban chụp cháy được cái cho chồ hay bàn hà mùi tiết nâng khi nhóm cả chồng đăng đá xâm rạp nè bà chị thập tay ta cua để ở sân khâm tế mình còn nơi đặc biệt sân khâm tầm một tiết dân là cháy nâng chồng cảm thị bằng tịch lúc không sọc lúc bàn lước lang tha nhằm chập cần lưu hợp vây là xâm khăn lúc bàn lước lang mạnh lúc sân đặt rõ trực nếch hay lúc lang tha ở vây là lúc nhóm sang cổ mát vơ đi cứ hạ bây giờ chia sầm lấp nè chia thập tài anh chẳng chật đài một lượng sang cổ man được hai này hạ bây giờ chia ọp o sa tố là chồ bàn chồ khai chia sầm chết cái robot cái nắp cái nắm nái để lục công sọc lực lang tha cứ chia cái nắp đá cái bông tai bằng cái thiệp ai giật thò sang công này lục công sọc bởi những mơ mình chưa đồng tiền lục sọc được nay là sọc pe đài lục giang sang cổ man cái bông tai ọp o bàn tai mới chưa đồng tiền ní cứ chia pe với lia môi đài thưa anh em chia thập tài năng mở khơi căn đặt cho ba nếu bật tắt lá mở khơi trái căn đặt cho ba từ bên tế hai anh em chia thập tài năng nghe năng điệp trong khuôn năng không cao cột bị chen nếu bật hàng một nét đa được tế bạc hai mũi bên tiết lục công sóc bản lực lang đa tha ca là chạy tranh là bao lục giang sang cầm ma là sau bên là lục công phong tái kiên cơ trong tập phong là phiêu được cơ bằng rùm này tai chỉ ca đầm lang đầm lai khuôn ấy hai đầm bay to lai cho mười lô hôm sai đấy lục mở khơi chân tế khi mà mình khơi tha lộ bệnh đặt giang sang cổ má quật miên cầm nứt từ khi dương bằng rùm làm bài to thay dục đầm này đầm nà vậy hay khi nhóm còn mới mình khơi tha lộ bệnh đặt giang sang cổ má từ chỗ rùm chỉ mới cả nạp bạc và chỉ chôn Campuchia bị pru tại quật trong phương chỉ rót mình tray rồi có rót để khai để can của đại khi mới mình khơi chẳng thế còn tại vì ai miên cầm lư kể hào tha chỗ đầm ấy đọt sải bằng hà toa khuôn rừng toa khuôn mấy khi mình đang ở chợ ba bây giờ mình đang chợ ba dân tộc bọ sải rừng toa khuôn ở bắc kê có bị bạ nên ở kê tự tuồi dọc đấy nè phần tay chúng nó chưa cùng rú mình là o bầm phật mũi ở bao nhiêu này nhiều bài bởi tôi bây chỉ miên rừng toa khuôn cầm rắt na có đời ạ xong thì sọc chấm buộc khuôn bần na có đời đối đa chúng ban rộng lực vi khán đam tham muốn nâng từ thứ chi sở sở đâm này cái nạp bạn là bài bài chia thập bát tây nam mới hả cái ra nhưng mình sắc xa ở bài thạc cụ bài chia anh bắn na cái lỗ sở hao bạn na kỳ hiên thứ cầm rất na chẳng muốn nâng tranh mục tăng sma ở đây ở chỗ ba cầm ao tranh mục hai bàn mục bàn chung mua bàn tây tớ sắp tại Prahat Pal và tôi chỉ hát Pal trầm trầu cái đó. Bạn. Thầm miên dương áp sở vật tập hiệp toàn khuôn bàn chỉ chốc chô nâng kê chốc chô nâng kê hai tự ốc ốc xa tô bình chơi tức chất và chưa bỏ rọt khả mai đã không còn trô khuôn vì môn mọc tiết nữa. Cứ chưa cùng rũ mình lo tỏa tại sao. Khi mũ thì họ mùi lúc bần đất kèm lấy. Lúc bần đất kèm lấy bà sân bà qua trong phạm đô chùm hô rồi bà quát đồng bấy rồi chí vấn quạt ban thông chứ năng tiền. Còn tại quạt mình bắt đầu chùm hô rồi bà quạt thế. Khiếm kết thác quạt dồn chạy bà trọng nào. Bà quạt đâu chùm hô rồi bà quạt. Quạt rùa. Chỉ vứt quạt rùa. Còn tại quạt rùa. Bạn tại đọa thằng hai mươi trăm chỉ vứt rồi bà quạt đáp năng. Hai nẹ quạt trô rồi bà quạt nâng đào chanh bí quạt. Mên tên tơ miên tại quạt. Hai nâng nẹ chung vinh quạt bà mạng nẹ. Ta smart ở đây này ai sẽ cố gắng tới chiếc bàn tế nơi tại bếp đại bắt đầu chung hòa. Họt bán đi. Bạn. Bọn tế bếp đại lúc bật đất cảm lấy hiên lẽ bóng chí vật. Nhưng xua tha chốt bật đất cảm lấy ai nơi thua sẽ cảm bập hiếp đảm bày rô ca phạt đối. Vẫn mến. Quát mà nơi tốt đảm bày đặc nòm bật đất bật rô ca phạt đối. Bọn tế nẹ complex tha cảm lấy bàn bằng sò tục. Nếu chúng hốt mà ở đấy đó là con khám ai rộp liên nha. Hay con khám ai rộp liên nha, nó có bông thơ sẽ cảm mập hiếp. Hay khi ông miên chúng nữa, chúng nữa không nông chật tha. Và tôi cảm miên nó không nông chật kê hai. Cả to hoa miên nó không nông chật kê hai. Cả bốc kinh chế đô trang bán cho thịt thoa miên nó không nông chật ở bác bố kê đai giả lãnh. Bọn đất cảm lấy hai. Vì nếu tại bê về lý đi. Bê về lý đã trao thả, nẻ ná nọ mộc. Hiến pra sứt đào giúp trị thua. Sống tố hiến pra sứt. Ta mà rọt thò mà nói. Đâm bây tao ba rọc giúp trị thua. Bê lúc ạ. Nẹ đại chênh móc nẹ nà. Nẹ đại chênh móc. Cứ nẹ đại miên xa mà ra đây kèm lên đi dùng rọc liên nẹ nó.
nhà đại miên sma đại đây sờ lạnh prochit thập tay u đi ho sờ lạnh sầm rèn si sờ lạnh cầm sốt kha sờ lạnh dẹp xem xem tiết và ta chăng mình chăng cà lẹp bong rồi bỏ bật cảm lấy cứ chụp này mũi đại ban cùng rừng sma đây mình nuốt rọp liền nè hai dương u đi ho đại khay tha prasan ba bật cảm lấy quạt đôi chum ho quạt nào ta mình ai nung tụ bây chụp cảm lấy quạt nào quạt đói nào mình ai tụ đó sai bao nhà và tê chiết rồi cà phạm đôi giờ mình nè cà lẹp bong nè nguyên sầm khán nè đôi chân nè nè na cả đôi cô được mai kêu bồ đâu môn lần châu phương này vô bài á sắc xa ở chỗ bà thà bà sân bà khuôn bùng miên trung hồ rừng mòm bùng miên smart ở đây vô bài hiên lẹp bóng bật bật tê cổng tơ bằng cát cả nạp bạn này vô bài hai cổng thuơ chia sọ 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 lắm này cả nạp bạn vô bài bình dưới đập tay bà thà khuôn toàn cho bà tê thuơ sạc cao một chôn tơ châu ruông châm nay tam bài nam môi tơ cổng tử đập nguồm kê khôi kê khôi anh ơ bà con tràn hay là cầm sọc vậy là cầm sọc bản lực là nâng khơi thả chỉ cà bật dân khơi thả tu dân na cả đói nở miên nè đá là một một khla hán là không chậm nằm mà nốt thằng o nâng cài pì lục đất cam lấy sọc chặt đôi chỉ vật làm bây tìm tia sao trời phết nâng chia cùng ru sầm rập bị chia bọt khmai dân coi chia cùng ru sầm rập phải phục lục đài cài pì lục đất cam lấy dân miên tràn thiết na dân khơi nè lục cầm sọc luôn ái cất lọp chộp cốc hay cất lọp sọc chặt chơi chơi dọc lời tranh cài đầm bay nằm miền sài phía nam các nông ca này dễ dàng bị phanh hà sang cùng nhiều bài campuchia lục đất sen chơi có mình nói đấy cứ lục đất sen chơi có miêu rừng khăng đấy cho mình lục hòn san tam nhập đăng lục đất sen chơi nâng lục hòn san nâng đào chuồn tì thôm na bàn tay lục nơi ta chơi chơi tranh một hàng cài ca đã lục hòn san trong bài nâng mình mang tên này bị phiền nhiều bài nè nhiều bài lục tế sầm bay nè cái sai nâng có lục trong bàn đấy ở tại đầm miền một mọt khá hàn anh chẳng có lô hôn san trong bàn đấy nhóm trong lực bị rừng đôi chỉ rừng cừu xa nhóm mình thích cho cứ lục chương trình bắt đầu chìm mê bọc nhóm nâng phục nhóm nâng nông tây nông cái đăng rừng cho bán á thả lô hôn san nâng trong bàn lục bọn ná hỏi ai được tui bọn ná bọn ta dân khơi tha nông lục chương trình bọt cả đau lục xên đất xên trí cả đau lục cầm sốc cả đau dân khơi tha cứ cua ai cổ rộp ná nơi mà nẹ xì ca nơi đông cả tè bọc luôn sốc chất bị chôm nâng bánh hà ca chập luôn sọc chất rút chào sọc chào là phục bần đai phân côn hay đầm bay to su này chào là đầm bay sợi phiếp này chẳng nói chẳng ổn ấy nhưng khơi nâng miên nẹ hàng nông tiết dù bị chôn bà đi than dù bị chôn sợi tiêm tiêm sợi phiếp scrum sợi thay sọc vì xe hình tiết nâng cái nhà sinh thị rí tiết đã sọc chất cái nhà đăng cho bà hà tha vậy là cái nhà thuê nâng ai bị chôm nâng dịch đầy slap ai bị chôm nâng cho bọn thần này kia có bàn tay cả nhà sóc chất đai chỗ cốc ai cầm lô hôn cầm ở nhà thô cao mà chia chập tam bằng bờ chất anh chân cho đàm nếu trong chụp này lúc không sóc xâm châu lũng đất sinh trì ta bà rạch khám ai nâng cua thì ở sân khâm tết nơi đó có nơi miên sân khâm nơi bê là những khơi thác cầm mà nó mua chùm nuôn thông tiết nơi ta miên phiếp một khá hàn hay tiêm tia sân trì phiếp này bà สำหรับขย่มขย่มกระทาเจริญนาทมแต่กลุ่มปวงแต่ต่อสู้ดอกใบประเทศตะวันไต้ดอกใบเมียนการหลักโดนนั่งเหมือนตัวนี้แต่ใบบัตรที่มีแต่ยังเคยทำเนี่ยได้โจโจ้ด้วยคนรู้พิจารณาในปัจจุบันนี้รวมทายเจกันนับปะเดียนอายุคุ้มเองเรามีอายุใจมาหลายบางยังเมื่อจีพีก็มันตัวมีอายุดอกชนามได้ให้นักหน้าปะโดยเซฟเซฟเทียบโดยกหน้าปะขมายสลายเชียดได้เติมแต่รุมเลี้ยงลุนไอให้โจโจเตียงถนัดดักนอมจีกันจอบโจโดยจูรวมชีวพิบชมวยนโยบายชมวยหนักหน้าปะการอำนาจก็สุดแต่จีกหน้าปะได้เมียนพบมันฉบับล้อไอตัวใบเจเปกล้าอย่างเคยท่าmê đặc nôm này cái nào bạn tôi nó rất tài chiến nhé đại tranh mau bị rước côn đây cho là nào bây giờ là tài thì phải xem nó cứ rất tài chiến nhé đại to su chuyển môi nâng lục cầm được kha to su chuyển môi lục xong đang si ở trên đàm để trên hai trong kết tha cho là nào thống nơi mình toàn pressram là loại thế hay trong được trong ban bắt đầu nơi cách sống phi lực môn chẳng thà nhé bây giờ là tài đại cầm bông đại to suនៅក្នុងសាវៀនបជាតបតៃនៅក្នុងសាវៀននយោបាយខ្មែរកម្ពុជាខ្មែរបច្ចុប្បន្ននេះគឺជាអ្នកនយោបាយដែលជាឈើខ្លឹមមានន័យថាត្រូវបានលុបដំនឹងអស់
dương thiệp từ nâng đáy nâng miền này thật về lên miền trái lên trái xì tờ hai lên bởi dương mơ chạy xa đáy nữa thật dương mơ tớ lên tinh tật chất bán lên sầm lật có lên khai cũng riêng có lên thay tinh có lên luộc chẳng hát chung kết tha nâu miên bê đặc non cho là nào phải chia tập tay mình tách tế để cầm bông tại to su nó không sai viên này vô bài không ai bắt chấm bón hay không nít khởi dân khởi nay chia sẻ đại nó không cho năm pi pon một thầy pi nít tu bay chìm miên bảy giá cả tận tay sản phẩm này quan tro cho là nào phải chia tập tay còn đó khởi dân khởi miên mình đúc rồi hốt non mình liên và mũi sai nè để chụp tua lên bằng hai đôi cô cho bón quan tro cho là nào chụp tay hay tua lên mà liên vào môi sai thì mình mẹ chụp tua lên tay tê hay dừng khơi thang được nông chăn bị bón phải bay đang nằm chắp đam đang nằm miếng cá bao chân nào sạc cò cho mà đó nick trong kết tha giang hoi na nếu phải chia tập tay giang hoi na có phần man chia sam tờ sai sắp rồi có ai lực nắng để ai nâng miếng nó cắt coi nó không sập hia đập bay bắt to nó không cao cho là nó không cho là nào bọc luôn đấy chứ nè sủng nua thật xua thật ta nâng bắt bong cái đây sầm khâm thế trong mơ khơi thang ai nè này vô bay khla đôi cạn đây để lúc cấm sóc lực làm chẳng tha lúc đó trong sang của vá mình trầm ta bấm bắt tất chất nè côm tro nó bắt chỉ thì thế ban thôi chỉ cùng rùa cọ chỉ biết xem nó cứ thua ở bờ rót nó mơ khơi đại sa lục chư lục cầu sla ba nhiêu vốn nó không cao bậc cao nó ba nhiêu bái của ai bồi loạn nó căn tại nâng lên miên chủng nưa từ lên ba nhiêu vốn lên miên chủng nưa từ lên nè dừng khơi nhá thành đầu tiên đại lục đất giang sang của ba bậc cao cho rùm chịu phiệp chỉ bởi nó ba cao nằm nái cứ cái mình chủng o tại lục đất giang sang của ma đấy cái chủng o nè miên sinh nhá bắt mình đứt tiếng o bạn được chưa này dừng khơi thà ca thua ở xa rồi liếc nâu đồng lây này bao nhiêu vốn đồng lây này miễn miễn chùm nét đăng miễn sử nhá bắt tu bây giờ nông sống cung dương cái trong khơi sử nhá khơi cái đó cái mặt trong khơi sử nhá bắt cái đó có vấn đề sử nhá bắt này chỉ ca bằng chết nó ca khách không bằng trái ớt mút nó không ca chú lòng cắt ca sạc xa tạm bạc lâu ca đại dương hai nó có co sang mù lật hàn cứ nó không ca kết vị trả nà bọc đòi vị trả nà yên đại được chứ nè lúc dòng sang của má ban bổng plain đầm lầy này bao nhiêu vốn nó không bị sai nhiều bài cả hai. Cô vấn đề tôi bây giờ na cái đó ấy, cái đây sản phẩm pháp bồ tát chỉ biết xét cho là na chia tập tay để thông miên cầm láng nó hoàn toàn miên cả bài bạn mà lại thế tôi bây chỉ miên cả chi diêm nó không cao bổng bài cả đó ấy. Chẳng hỡi trong thắc cái đây sản phẩm nào miên sản phẩm nào bị chia tập tay. Ở con trang, bạn lưu nên cho tìm mưu trái lưu nên là cầm bông đại tốt xuna xâm tốt xuống cầm bông đại sạp tạm vị trụ đã có sọt vèo nên mình lưu cả phát xa được bỏ dương thiệt tế. Bạn tay xâm rạp lưu nên cầm bông đại tốt xuna tạm Facebook, YouTube này xùm bằng chơi mặt to chứ mùi dương để giả phía xam xâm đại tí tâm mục trích đại dương nâng chọc nơi mong phẩm buồn dục này. Hồi là nâng khởi tha miền nè sạp dương mà rộp hát cư lục kia vị xá lắm dương chọc lục bạn hay đồng bây giờ lục miền ở cả mình chanh chìa mà tệ dục bó là có bình, lực chìa xâm nô xô mà căn lục về mình được phì bà chú lục xô lục kia vị xá lắm bà đã côn dùm hiệp xô đó lưu tin xã cả giá chú kênh chí thơm ai có chụp hiệp xô đó lục mình đập xây dưới tôi đôi chìa lục cầm sốc ở tây tạ nẹ tô mẹ xa đôi kênh lục cầm sốc cho bà tốt lấy của mỗi á nhóm lực mục đầy pram nhóm cho tất hàng cao nè bà ông quân nâng bà hay dương cái tha bắt được bắt ngày vô bãi nhưng khơi nhà thiên bao lỗ ngày như bà nhầm nhìn chi tận chỗ luôn để xa khi nhầm được vốn có tập được cái khi nhầm được không mua được than khai được bọc khi nhầm cái đây hay khi nhầm khơi ra cho là na thì tập tay nhưng trong mình chạy nữ ở bên thái bị lừa bị không mình chẳng bị nhẹ để bàn quan tro nữ cô cả bị chạy tập tay như cứ khăng hay khi nhầm trong lực lang tha chấm pu cho là na bị chết tháp tài nước nông bát tia lục tiên sản giáp xuống lục cơm sóc có ban vậy hơi lục mình được xây rỉ sẽ tha miền bảy nhà ha có chạy trên được cạo bát tia chứ na phần được khóc như rằng nhóm nhóm miền đôi khi phần tai nhóm có miền Israel chôn bọc nhóm ao trong trên được cạo đại tai nhóm bạch tháp mình chèn mi nhóm bạch chạy chùm hồ rồi bọc nhóm kia vì sao cứ chỉ chôn bát chia tháp tài mũi cạo sợi ca nẹp chia tháp tài mũi chỉ
crop chim nát hiệp tập tay mình nè. Diamond chong nhóm, mình chong chong, mình crop khai cái đó. Ông nát nay chung khai cái nam mùi. Tôi bay miên được không có tên lưu bị pop lưu bạo. Kim đã mày bị chết tay, đã mày chết tay, mày bọc nhóm. Kim lưu tay to su kim chọc tay, ông nát bọc nhóm chinh. Hai kim miên kim lưu chung hoa bọc nhóm nơi mùi tay. Nhà bị chết tay, bị cọc chọc được không bay đông yên mùi tay. Ot some khăn nơi khăn lưu. Miền bọc cơ mà nét, miền bật đất, che bật đất cho quát. Tại vì đám bây con đại trị thao bảo dõi, liền cả đại khiếm ọt tù mà nó. Khiếm sẵn thang như mưa tháng, cho là nà dưới tay bộ khiếm á. Cứ mùa là tháng, cứ khiếm chênh thì mùa là tháng, chênh vì chiều phát, vì thác mùa là tháng thì không tự mà. Chứ chẳng hôn bọc khiếm, cứ chứ bà. Khiếm ọt miền rề, tôi bây cái nạp bà chứ. Áo ít nằm lây, khăn nông cầm rất nà. Có khiếm mà lụa ọt đam mà gặp tệ, mà nhạc sức ca chiên bọc khiếm ấy. Hay bởi tha, lúc tin sai cái con nhưng chúng ta xem bậc cả chỉ sai cái nó xem sót to tăng thì mới để dỗ đầm đây chỉ mới nhãn con việc làm cho nó tham mình bánh mồi vậy chỉ mới xem biết há trong rốt bị thi cầm chặt khi ông đưa có trong ở cái há ta tinh đâu nó mắc người ta vô shop mà rồi chiết đưa có mà con chiết biết có mình ăn vô bẻ đúng kia vì sao lực khi ông cho là việc tay để miễn tích lại chúng chưa nào bọc nhom để chúng cọc tức nó không bẻ đúng chúng rồi trời để cho mình ăn bằng phết bán cứ miễn là mình nhét năng để cho mình ăn bằng phết bán này. Chúng khi ông nâng tròn trăm nhưng mình thưa bá khi ông mình ai gì bán khỏi đừng tham mình nhã nó cứ sùng khăn là bé đô một chiếc rót nhưng nó khăn nông mùi than tầng ốc để xong riết trong cứ mùi than tầng ốc thì sắc không sốc lỗ đỏ khai đó cứ từ đây tại mùi cứ đảm bấy non lửa mưa đó ít sắc chôn khi ông tại mình nhã nó cứ khi mình ai rồi lúc mình bắt trâu nâng nam rồi thôi sao là thôi sao là thôi dứt là thôi buộc khi ông ấy nhầm chồng gì vậy nè bà hay nước nóng ở cả nít khi ông chồng mình chạy đá than. บ่บ่ខ្ញុំចង់សួរបាទខ្ញុំចង់សួរទៅកាន់លោកកឹមសុខក៏ដូចជាលោកដសេងសេរីណាតើលោកបណ្ឌិតសេងសេរីក៏ដូចជាលោកកឹមសុខអាចធ្វើបញ្ចាំងឃើញនៅឆ័ន្ទមនស្សការជារបស់ពួកខ្ញុំនេះដែលនៅក្នុងប្រទេសសត្វថ្ងៃនេះដែលកំពុងឈរនៅក្នុងគណៈបច្ឆັງមិនមែនប្រឆັງដើម្បីផ្ដួលរំលំរដ្ឋាភិបាលឬអ្វីដែលគេចោទងាកពួកខ្ញុំនឹងទៅពីមួយប្រកាច់ហើយយើងគិតទៅជាខ្មែរយើងតែក្បត់ជាតិយើងអត់មិនយើងតែរួមគណៈក្
ពីយើងដែលប្រកាន់យកគោលការណ៍ពីថាបតៃនេះយកមកដើម្បីបំរើជុំប្រជាប្រដ្ឋដើម្បីប្រទេសជាតិរបស់យើងទេតាមគាត់អ្នកដែលគេកាន់អំណាចគេយកច្រឡំច្រើនណាប៉ុន្តែពួកខ្ញុំវាស៊ាំតែថាស៊ាំអឺក្បាលពួកខ្ញុំមិនរឿងជាងដុំអិតដុំថ្មរបស់គេក៏ប៉ុន្តែក្បាលហួសក្បាលពួកខ្ញុំគឺរឿងគេថាដំទីអ្នកកាខ្ញុំគឺរឿងជាងដុំថ្មដុំអិតគឺគាត់ដៃទីបបពួកអ្នកថាថាជួនអាក្រក់ជួនគឺច្រឡំទាំងអស់នោះ គឺมันអាចយកមកកំចាត់កំចាយឬក៏បំបែកបំបាក់ពួកខ្ញុំបានទេអានេះខ្ញុំនិយាយពីចំហរបស់ខ្ញុំណាអញ្ចឹងហើយយើងថាមួយទៀតលោកទីនសារក្រាសួរមកថាតើមូលហេតុអីបានព័ត៌មានខ្លះគេថាឬតែគណៈបកប្រឆាំងនេះចុះចូលអញ្ចឹងចុះចូលឥឡូវសមាជិកទៅហើយថ្ងៃទី21នេះពួកមូលដ្ឋានខ្ញុំនៅតែមុខដដែលរចនាសម្ព័ន្ធខ្ញុំនៅតែដដែលហើយរាប់ពាន់អ្នកឯងនឹងទៅតែចំនួនតូចណាយកតែក្បាលម៉ាស៊ីនទីងតិចទេបើឲ្យទៅវិញវល់លៀ
ីកុំឲ្យតែមានការលួចបន្លំកេងបំផាញ់ស្លឹកឆ្នោតហើយកោចោលបោឲ្យវាមានឯករាជ្យទោះបីថាមិនបានឯករាជ្យដូចសម័យអ៊ុនតាក៏ដោយឲ្យតែវាមានភាពត្រឹមត្រូវហើយបើសិនជាគណៈបកកណ្ដាលអាជ្ញាលោកនាយករដ្ឋមន្ត្រីហ៊ុនសែនបើចិត្តស្ងៀមជាកូនប្រុសណាបើមានភាពខ្លាហានបន្តិចឲ្យតែស៊ីប្រកួតដោយស្មារតីភាពចំពោះមុខច្បាប់ទៅលើការបោះឆ្នោតដោយសេរីសមត្ថភាពបើសិនជាឈ្នះគណៈបកភ្លើងទៀនគណៈបកប្រឆាំងពួកខ្ញុំណាខ្ញុំសឹងតែថ្វាយអង្គមប៉ុន្តែដោយសារវាមានភាពមិនប្រក្រតីបាទវាមានមិនប្រក្រតីច្រើនខ្ញុំដឹងកិច្ចការនៅក្នុងប្រទេសខ្ញុំដឹងទាំងអស់ក្នុងនាមខ្ញុំជាអ្នកនយោបាយជាកោសិកានៃនយោបាយម្នាក់នៅស្ដាក់ខេតទេប៉ុន្តែខ្ញុំដឹងខ្ញុំមានជំរឿនជាមួយនឹងជាប្រដ្ឋខ្មែរជាមួយនឹងកម្លាំងកម្មជនមូលដ្ឋានពួកខ្ញុំគ្រប់ពេលវេលាអញ្ចឹងมันអាចណាមកបំផិតបំភ័យបំភ្លីបំផ្លាស់បានអ្នកដែលចោះចូលគេជារឿងសិទ្ធិរបស់អ្នកប៉ុន្តែវាអត់ប្រយោជន៍វាអត់មានខ្លឹមសារដូចលោកលោកអ៊ីនទសេនរីក៏ដូចលោកគឹមសុខគាត់និយាយអញ្ចឹងបណ្ឌិតកែនឹងគាត់សល់ស្នាដៃគាត់ច្រើនណាតែមុតភ័ក្រគាត់បែរទៅជាក្បត់គាត់អានឹងជារឿងរបស់គាត់អ្នកប្រជាប្រដ្ឋគេមើលឃើញហើយជាពិសេសពួកខ្ញុំក៏បានផ្ញើសារនយោបាយទៅប្រជាប្រដ្ឋដូចជាកម្លាំងមូលដ្ឋានពួកខ្ញុំរឹងមាំអស់ហើយខ្ញុំចង់ប្រាប់ថាខ្ញុំចង់សួរសំណួរចុងក្រោយថាតើលោកបណ្ឌិតសេនរីក៏ដូចលោកគឹមសុខអាចឈោះមិនចាំងមើលឃើញចំហអ្នកប្រជាថាតៃនៅក្នុងប្រទេសសពថ្ងៃតើមានចំហរឿងដូចខ្ញុំនឹងមានគេហៅថាប្រមាណភាគរយហើយចំពោះចំហរបស់ខ្ញុំ
តើខ្ញុំអាចបង្ហាញអំពីគូចំហុតដល់រឿងមួយមួយដើម្បីឆ្លុះបញ្ចាំងទៅដល់អ្នកវិទ្យាសាស្ត្រដែលជាអិសរាជជនខាងលើដែលចុះចូលគេហ្នឹងណាបើប្រៀបធៀបតម្លៃជាមួយពួកខ្ញុំសួរថាតើអ្នកណាមានតម្លៃជាងសួរតែប៉ុណ្្នឹងឯងបាទអរគុណបាទអរគុណលោកគីវិសាសូមកុំអរណាមុននឹងខ្ញុំលើកសំណួរមកលោកទៅឲ្យលោកវិក្កាមទាំងពីរឆ្លើយខ្ញុំចង់សួរលោកគីវិសាវិញបន្តិចខ្ញុំចាប់អារម្មណ៍អ្វីដែលលោកគីវិសាបានលើកឡើងថានៅក្នុងសម័យគ្រប់ដំណាក់កាលឃើញថាអ្នកដែលនយោបាយដ៏ហក់លោតចេញពីមួយចូលមួយភាគច្រើនលក្ខនយោបាយលំដាប់ថ្នាក់លើប៉ុន្តែអ្នកនៅមូលដ្ឋានដូចជាលោកគីវិសាអីចឹងជាដើមគឺមុខដដាលដដាលលោកគីវិសានៅក្នុងចំណុចតើអាចទេថាលោកគីវិសាមិនទាន់មានតួនាទីអ្វីជាធំដុំនៅពេលដែលលោកគីវិសាបានឡើងធំទៅហើយនៅពេលនឹងគណៈបព្វជិជនកម្ពុជាបញ្ចុះបញ្ចូលទៅឬក៏ក្នុងហេតុផលណាមួយលោកអាចចោះចូលជាមួយគេទី1ទី2បើសិនជាលោកឆ្លើយថាមិនទេតើក្នុងករណីអីដែលខួរក្បាលរបស់លោករឹងដូចដុំថ្មហើយលោកមិនខ្លាចនោះបាទតើហេតុផលអីខ្លះទៅបាទសូមចេញបាទអរគុណលោកលោកទីនសក្តិយាល្អណាស់ខ្ញុំចង់បង្ហាញដែរខ្ញុំចង់ឲ្យបង្ហាញថាឥឡូវខ្ញុំនៅត្រឹមជាមន្ត្រីប្រតិបត្តិខេត្តបើនិយាយអំពីទួលនីតិខ្ញុំវាជាក្រុមប្រឹក្សាខេត្តទេវាអាចបាទចូលឋានន្តរៈជាមួយនឹងច ਵਾਈ ខេតបានប៉ុន្តែយើងគ្រឹកគិតថាជសុំតែច ਵਾਈ ខេតក៏គេហៅឯកឧត្តមដែរតែខ្ញុំមិននិយាយទេតម្លៃនោះខ្ញុំអត់យកទួលនីតិតម្លៃយកមកដើម្បីតថ្លៃជាមួយគណៈបកកណ្ដាលទោះបីខ្ញុំនៅក្នុងរដ្ឋបាលខេតក៏ដោយឬក៏ខ្ញុំឡើងទៅដល់រដ្ឋមន្ត្រីឬក៏ឧបនាយករដ្ឋមន្ត្រីទីអធិហើយតែខ្ញុំគ្មានវាសនាទេដោយសារតែខ្ញុំចង់និយាយបើសិនជាខ្ញុំឡើងមែនណាខ្ញុំក៏មិនអាចលក់ឧត្តមគតិខ្ញុំណាព្រោះខ្ញុំមានអិសរាជជនខ្ញុំជាគំរូហើយសុខចិត្តបោះបង់អំណាចតល់ខ្លួនចោលដើម្បីប្រជាប្រដ្ឋអញ្ចឹងទោះបីជាកំចាត់គេកំចាយខ្លះក៏នៅគេហៅថាក្នុងស្រុកទៅខ្លះក៏នៅក្រៅស្រុកទៅខ្លះខ្ញុំមិននិយាយអតីតគឺអិសរាជជនខ្ញុំគឺសំខាន់ណាខ្ញុំមើលតែចំហគាត់បើចំហពូជណាដែលគេដាំគេថាឥឡូវបើពូជស្វាយគេដាំមកវានៅតែពូជស្វាយយ៉ាងណាមិនពូជអ្នកវិទ្យាសាស្ត្របតៃបើក្បាលម៉ាស៊ីនអិសរាជជនរបស់ខ្ញុំជាអ្នកវិទ្យាសាស្ត្របតៃច្បាស់លាស់មិនលក់ក្បាលឲ្យគេហើយខ្ញុំក៏មិនលក់ក្បាលឲ្យគេដែរអានេះនិយាយពីពូជដូចគ្នាទី2លោកស៊ីនសកាសួរថាចំហោះក្បាលខ្ញុំគឺឧត្តមគតិឆន្ទៈមនសិការជាតិខ្ញុំមើលឃើញផលប្រយោជន៍ជាតិនឹងប្រជាប្រដ្ឋខ្ញុំកំពុងរងទុក្ខវេទនាដោយអំពើអយុត្តិធម៌ដោយមានការខ្វះខាតទាំងជីវភាពទាំងអីហើយវាចំទៅប្រទេសកម្ពុជាវាកំពុងស្ថិតនៅក្នុងហានិភ័យខ្ពស់ជាទីបំផុតតាំងពីមនោគមវិជ្ជារបស់បរទេសមានយួនចិនក៏នៅកំពុងតែប្រជ្រាបចូលពេញស្រុកខ្មែរអញ្ចឹងខ្ញុំបារម្ភនៅលើបញ្ហាអញ្ចឹងបានធ្វើឲ្យអាដាមគតិអ្នកសាជាតិខ្ញុំគឺរឹងជាងដុំដែកដែកថែបរបស់ពូទីនរបស់អាពូទីនដែលជាមហាអំណាចនៅប្រទេសរុស្ស៊ីទៀតខ្ញុំចង់និយាយអញ្ចឹងមិនអាចយកមកថាបំបែកនៅអាដាមគតិអ្នកសាជាតិខ្ញុំបានទេគឺនិយាយថារឹងជាងដែកថែបប្រទេសនេះប៉ុណ្្នឹងបានបាទអរគុណអរគុណច្រើនលោកគីវិសាលសង្ឃឹមថាលោកគីវិសាលនឹងមានសុខភាពហើយនៅតែមានស្មារតីមុតមមដូចដែលលោកកំពុងតែអះអាងនេះបាទខ្ញុំចង់ងាកសំណួររបស់លោកគីវិសាលទៅគំសុកចុះបាទលោកគីវិសាលថាតើលោកអាចមើលឆ្លប់បញ្ចាំងមើលអំពីចំហរបស់អ្នកប្រជាធិបតេយ្យនៅក្នុងស្រុកនឹងដែលរឹងមាំនឹងអាចមានប្រមាណភាគរយទៅបាទសូមចេញចាប់ផ្ដើមឆ្លើយសំណួរនេះខ្ញុំសូមនិយាយពីអ្នកចុះចូលនឹងគណៈបកប្រជាជនកម្ពុជាដោយខ្លីបាទបងប្អូនចាំតាមដានមើលពួកអ្នកចុះចូលទាំងនោះលោកហ៊ុនសែនគ្រាន់តែចាត់ទុកជាត្រីឬក៏ជាជ្រូកទេហើយពាក្យថាត្រីនិងជ្រូកនេះមិនមែនខ្ញុំនិយាយណាគឺលោកហ៊ុនសែននិយាយក្រោយពេលដែលលោកបណ្ឌិតយ៉ងសង្កូម៉ាចុះចូលជាមួយគណៈបកប្រជាជនកម្ពុជាលោកហ៊ុនសែនបលយមកហើយក៏ថាត្រីតូចក៏ដោយត្រីធំក៏ដោយចូលទៅស៊ីទាំងអស់ទីទាំងអស់បាទបាទពីមុនមន្ត្រីជាន់ខ្ពស់គណៈបកហ្វុនស៊ីប៉ិចមានទាំងរដ្ឋមន្ត្រីអឹងកន្ថាផាវីស៊ុនចិនថុលលោកកុលផេងវែងសេរីវុឌ្ឍលីធុចសេរីកុសលអីចូលគណៈបកប្រជាជនកម្ពុជាលោកហ៊ុនសែនបាននិយាយនៅក្នុងផ្ទៃក្នុងហើយគេថតសម្លេងចេញមកបានគាត់ចាត់ទុកអ្នកទាំងអស់ហ្នឹងគឺជាជ្រូកសម្លេងរបស់គាត់ច្បាស់ណាស់ថាជាជ្រូកដែលលោកហ៊ុនសែនចង់បញ្ជាក់ថាគាត់ស៊ីថ្ងៃណាក៏បានដែរចូលនៅក្នុងសំណាញ់របស់គាត់ហើយឬក៏ទ្រុងរបស់គាត់ហើយ
ở miền này na từ rẻ xa chủng hố trong chuỗi bị chia bớt ban nốt để ở miền đây nên chúng ta sum quan lại lấy ở miền này cho chỗ cái nào bảo bị chia chốn nhé chấm nai ai chủng hố là bao lục kia bị xa miền tây tới miền tây lục khôn qua thế đã quật đăng khôn ai chụp bạc thà rừng bọn na có bớt cái lục kia bị xa là chỉ bản đất này tu mà nhà sĩ chọp nơi khổng trung khá bái khá chống đáy nơi cục phí xó đắng khá chống cắt xung quan khơi chấm đạch mũi tiếng lô kia vì sao sẽ cầm ở chốt niên nia để chọp khung đắng cứ bớt chìa cú áo y xa xa mẹn tên nơi mà nẹ xe ca rộng bác quán đã rừng mòm to su trong bàn là thị bởi chiếc thật tay mình rìa thoại tì. Hai cầm lăng rồi biếp lô kia vì sao bài này nè. Khiêm xôm xót xa đời mọ ọc bì bè đồn. Hai có quam trô ọc bì đuôn chất ở rô bọc xìm. Chụp bộ ca lẹ bóng ổ bỏ lô. Sa hạ ca rây rô bỏ lô. Nâng nẹp xìm xinh tiết là khiêm mình sủa tu tiên bè rì chìa nà chạc Campuchia. Bạn. Lăng mùi ní. Rồi có chùm hô mùi ní á. Át chá lai tâu nâng xùm nua rồi bà lục tìm xa kà rìa bì đầm bốn đã khí nhóm phải chá lai. Thà ta dương ọc sân khâm thế, mình ọc sân khâm thế. Cô rõn thầy thay dương tốt chất bình tích chùm bù nét đài. Chỉ mê đất nóm nửa dô bài, mình xóa khuôn anh được chốt chô. Thuốc ai bà lắc bà lô, tôi đo nhạc xây thiệt nông. Bọn tay ai ọc sân khâm, mình ọc sân khâm thế. Đói xa tầm miên cũng lãng nơi dụng bài mù lực thang rồi biếp lô kia vì sao nè. Hãy khiêm xôm quan trọ nếu ca lạc bóng rồi bỏ lô. Hãy lục phương bần to tiết khăn bộ bà hạt rồi bỏ bà chìa chết khả mai dân tiểu mù. Mẹn tên tớ lục lạc bóng chiêm khiêm từ tiết. Hãy có khiên chiêm khiêm từ tiết. Nếu khăn ca to xu đâm bây là thịt bây chết thật bà thái. Vì bố khiêm bàn chạy trên bì bà tế hãy lục nơi khiên bà chôm nơi khăn xa rộng. Nhi dây mùi bên tiên, các đại dương mình trâu ở sân khâm, cứ miễn nẹ con trông mù lực thang rồi biếp lục kia vì sao tràn, quán tràn mưu nẹ nà. Bạn. Dương xâm lăng tôi mơ cả nạ bạc này dụ bái, cả nạ bạc lương tiên còn nâng miễn cầm lăng thống. Xa mẹ đáng xí có quát nâng miễn chi vứt nâu vào ấy, khi mình chọc xa mẹ đáng xí chứ mơ cả nạ bạc lương tiên, văn ta còn là tha, xa mẹ đáng xí có miễn nẹ con trông rồi bảo quát tràn, hay còn nâng miễn chi vứt nâu vào ấy. Quát có chữ bóng cố lên xa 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 đòm mối được nó cả tỏ xuống. Lúc cầm xuất khác có quát nơi miễn chữ vật nào lại. Quát có miễn nhạc quam trôi chả ơn. Cầm lăng rồi bác quát nơi bụt đòm khả nào lại. Nguyên nấu tới bây giờ thì để được cho mình chạy thao với nấu tới bây giờ thì. Mối bình tiên, tôi bây giờ cả nạ bạc bởi chết thập ở tay mù lực thân lục bởi đất dòng sang của mà chạy chánh. Có cả nạ bạc đi, cái nấu tới bà tỏ đòm nào rồi bác kì. Bởi tôi bây giờ mình hãy nhận được bài miền phiếp bật tiếng bật tư nếu tôi sẽ nạc khả nịa bằng tách bằng tách khi nhóm dối khơi tha xong rồi ông lộ kết ông bí phó và giới bật tích chết nằm bật chết thật bật tay chết thông cũng chết tay mình ách nịa dây khả nịa bán hai mươi bình tiết à vậy để dân trâu bị nứt mơ tha căn tay mình ốc sân khấm bị bố ca chốt chôl ở rộng biếp lộ bằng đất dòng sang khổ ma nâng nẹp xếm xếm tiết vì thuốc áo bế đông nẹ bởi chết thật bà tay can thầy chú chạp. Khi nhóm có can thầy chú chạp. Nẹp sinh tiết có can thầy chú chạp. Cá chú chạp môi ní mệt bỏ cháu lên nè. Chú chạp hai trong chín nẹ bộ cùng mà ní. Hai nô sở bê đá bà chưa bỏ rọt khám ai có trong lạc đâu bộ cùng mà ní. Sự nua để trở xua. Sẽ thân là phiệp bạc nâng dân ọc sân khâm ấy. Mân ọc sân khâm đặc khám. Hay đôi chú nè. Khi nhóm có lực tức chất sẽ cầm bà chôn mù lực thán. Bác nịu bái đàn miên cố cao bởi chuyện thật bởi đáy. Cô nàng tại ổ lộn. Tùm lẽ cháu nàng ác mẹ mình nè rồi viên khí. To su rùm khí. Hay có xôn cho xa nàng ca to su nàng lẹ bóng. Ở rộng biệt đầu lục kia với xa đáy mà. Ở côn chàng. Bạn. Ở côn chàng lục cầm sọc. Đôi đời lục cầm sọc bàn lực lăng việc hạng đa mà bánh bánh nâng chân lực bàn lực chìa cầm rút. Nên nàng vô bài mà tôi chân bộ phần bệnh mua chùm nốn đà lực đà cho chôn cho môi các bạn chân cầm lúc bà mẹ chạy thà nạn dô bà thì nó cứ lô hôn sang trong xì bê lạ các bạn à tôi cả xì à thông cả xì bà dân mưa lòng bì bà vọt nạn dô bà thằng ổn nó vinh dân khơi nhái thà
នៅមានសំឡេងអាចមានទួនទីដល់បច្ចុប្បន្នមានតែប្រមាណអ្នកទេហើយអ្នកចោះចូលច្រើនមែនតើដោយករណីនេះស្រីអង្គកថាពវីកាន់ក្រសួងឯកនារីលោកសុនយន្តថលនៅសាធារណការនៅហើយលោកកែវរមីដែលជាអ្នកដែលធ្លាប់រិះគន់ខ្លាំងខ្លាដែរហ្នឹងក៏ទៅកាន់ខាងសិទ្ធិមនុស្សឥឡូវហ្នឹងខាងស្ថាប័នរបស់លោកមើលឃើញអំពើអយុត្តិធម៌កំពុងឡើងបច្ចុប្បន្នហ្នឹងមិនដាល់ចេញទៅខ្លាំងការដោយចំទេថាជាការរំលោភសិទ្ធិមនុស្សទេហើយថែមទាំងការពៀរទៀតមានន័យថាទៅហ្នឹងគឺហាក់បីដូចជាមិនអាចធ្វើអ្វីបានទេហើយករណីលោកនិតយ៉ងសង្កមានាំទៅ12ចំណុចនេះក៏អ្នកវិភាគមួយចំនួនលោកនៅសេនារីខ្លួនឯងលោកទាំងលោកកំសុកផងមើលទៅថាមិនអាចធ្វើអ្វីបានទេហើយក្រៅពីនោះទៀតយើងឃើញថាខាងអតីតខាងតំណាងរាស្ត្រមកពីគណៈបកសំរងស៊ីឬក៏សង្គ្រោះជាតិហ្នឹងបាត់សំឡេងសឹងតែបាត់សំឡេងទៅហើយខាងអតីតហ៊ុនពេជ្រក៏ដោយមានច្រើនណាស់ហើយយើងឃើញថាមានទាំងលោកលោកសុកផេងលោកងោសវណ្ណចុងថ្មីថ្មីខ្ញុំចង់មិនលើកថយក្រោយយូរទេនៅស្រីលីស្រីវិណាហើយប្រធានគណៈបកខ្មែរឆ្លងជាតិលោកជីវកតាអីចឹងជាដើមគឺហាក់បីដូចជាចូលទៅដូចជាលោកកំសុកថាចូលក្នុងក្រុងអីចឹងជាដើមនៅក្នុងចំណុចនេះខ្ញុំចង់ងាកមកពីការមិនអស់សង្ឃឹមវិញយើងចង់ជជែកបន្តអំពីមិនអស់សង្ឃឹមលោកទាំងពីរគឺមានគំនិតដូចគ្នាទោះបីជាលោកកំសុកលើកឡើងថាទោះបីជាខូចចិត្តបន្តិចក៏ដោយឈឺចាប់បន្តិចក៏ដោយប៉ុន្តែនៅតែមិនអស់សង្ឃឹមការដែលមិនអស់សង្ឃឹមនេះលោកដិតសេនស៊ូរីតើអ្នកជាថាបតៃនៅក្នុងដំណាក់កាលនេះនៅស្របពេលដែលមិនអស់សង្ឃឹមហ្នឹងតើក្តីសង្ឃឹមហ្នឹងអាចប្រើពេលយូរទេថានឹងអាចជោគជ័យឬក៏ក្នុងកម្រិតណាហើយថាធ្វើបែបណាទៅបាទសំចេញក្តីសង្ឃឹមវាកើតឡើងពីសកម្មភាពដែលអ្នកបជាតបតៃនឹងធ្វើខ្ញុំនិយាយក្នុងនាមជាអ្នកដែលសង្កេតការដំណើរនយោបាយបជាតបតៃនៅកម្ពុជាហើយក៏ចង់បញ្ជាក់ជូនលោកគីវិសាលក៏ដូចជាបងប្អូនជាពលរដ្ឋដែរថាការតស៊ូនៅក្នុងសាវានយោបាយវាដូចជារាងកាយរបស់មនុស្សចឹងជើងធ្វើការតាមជើងដៃធ្វើការតាមដៃក្បាលធ្វើការតាមក្បាលចឹងហើយអ្នកមូលដ្ឋានធ្វើការតាមអ្នកមូលដ្ឋានពេលដឹកនាំនយោបាយធ្វើការតាមមេដឹកនាំនយោបាយចឹងហើយបើសិនជាឲ្យក្បាលទៅធ្វើការជំនួសជើងហើយជើងមកធ្វើការជំនួសក្បាលហើយដៃមកធ្វើការជំនួសខ្លួនក៏វាពិបាកដែរអញ្ចឹងហើយខ្ញុំគិតថាវាជាគ្រឿងផ្សំដែលចលនាមួយដែលអាចជោគជ័យទៅបានហើយបង្កើតនៅក្តីសង្ឃឹមទៅបានវាអាស្រ័យទៅលើការរៀបចំរចនាសម្ព័ន្ធវាអាស្រ័យទៅលើទេពកោសល្យនៅក្នុងការដឹកនាំវាអាស្រ័យទៅលើភាពអង់អាចក្លាហានរបស់អ្នកគ្រប់គ្រងអ្នកសកម្មជននៃជាដើមរបៀបដោយលោកគេវិសាអញ្ចឹងក៏ប៉ុន្តែមានចំណុចមួយចំនួនទៀតដែលអ្នកវិជាតបតៃមិនគួរភ្លេចខ្លួនទេបាទការចេះទឹកមានចេះអោបកសោបលើកទឹកចិត្តគ្នាគេហៅទៅធ្វើនយោបាយបូកពេលខ្លះយើងឃើញថាខ្ញុំមិនរិះគន់ទេក៏ប៉ុន្តែខ្ញុំក៏ឃើញថាអ្នកខ្លះក៏ចេញមកវាយប្រហារលោកដិតចងសង្គមាដោយប្រើប្រាស់ពាក្យអសុរោះការដៀលថ្មេះអីជាដើមយើងអាចរិះគន់បានក្នុងកម្រិតនយោបាយក៏ប៉ុន្តែក៏យើងមិនគួរឈានចូលទៅដល់រឿងបុគ្គលរឿងឯកជនភាពដែលធ្វើឲ្យឈានទៅដល់ការប្រមាថបង្កើតការជឿចាប់ជាលក្ខណៈបុគ្គលដែរធ្វើឲ្យអ្នកនយោបាយផ្សេងទីនោះរៀងមិនហ៊ានចូលជាមួយពួកយើងមិនហ៊ានសុខទោសមិនហ៊ានចូលជាមួយនឹងចលនាប្រជាធិបតេយ្យនេះរឿងទី1រឿងទី2ការអត់ឱនឲ្យគ្នាឲ្យបានខ្ពស់សំខាន់បំផុតប៉ះដៃយកដៃប៉ះជើងយកជើងនេះអានឹងគេហៅថាមិនអាចដើរទៅបានផ្លូវវែងឆ្ងាយទេទី3ទៀតការឲ្យតម្លៃទៅលើចលនានៅមូលដ្ឋានសំខាន់ស្ដាប់សំឡេងមូលដ្ឋានឲ្យបានច្រើនមូលដ្ឋានចង់បានអីហើយជាពិសេសហ្នឹងគឺថ្នាក់ដឹកនាំគុំទៅដណ្ដើមការងារឬក៏ទៅដណ្ដើមតួនាទីអ្នកមូលដ្ឋានដល់ឱកាសព្រោះកំឡុងពេលដែលមេដឹកនាំចលនានយោបាយកំពុងតែភៀសខ្លួនក្រៅប្រទេសរកសេចក្តីសុខដើម្បីរក្សាសេចក្តីសុខសុវត្ថិភាពរបស់ខ្លួនអ្នកមូលដ្ឋានពេលខ្លះមិនមានឱកាសដូចពួកអស់លោកទេចឹងហើយនៅពេលដែលស្ថានភាពប្រសើរឡើងហើយយើងទៅដើមតួនាទីទៅប្រជែងតួនាទីនៅមូលដ្ឋានហ្នឹងអាហ្នឹងគឺកើតនៅការបែកបាក់ខ្លាំងនឹងខ្ញុំនិយាយជាទូទៅ
Mùi tiết chủ nói sầm khăn đây bằng cách đây sầm khâm khăn đây nó cứ ca thơ này vô bài đổi miên vị nây. Miên vị nây sầm khăn này. Vị nây nó không ca thơ này vô bài hay sầm khăn bằng phốt nâng cứ sài hai chiếc cũng áo đá khuôn cọng xa lạc hóa. Sài hai chiếc cũng áo đá khuôn cọng mà nụt hóa. Anh ấy cứ chia mê riêng sầm khăn này bởi sân chứ không ca thơ này. Nãy sài hai chiếc đá lơ cọng mà nụt hóa, đá lơ prom đàn sơn là thua hái anh đang cứ mình men trên nạp chiến thuật thái thì bị trôi trên nét anh na thuật thái chúng nói mũi tiêm đại trong trong bị chết trong cày đàn anh đang cứ ca thua to là giả phiệp bị trong bàn thua prà phía thà ba thua thổi thông chỉ biết xem chỉ cầm lên chỗ bò đòi chun cái nạp lên tiêm thà ba thua thổi thông tổ tuôi chẳng nẹn nhiều bái tôi đang bay nhiều con đã miên chết là trong châu rùm nhiều bãi tôi đang nét đàn miên là tập hiếp này là anh và thuốc cho là nào nhiều bãi miên tài nét to su mặt miên của phố của anh và thuốc có bị bạn đang thua đồng nào về anh trái miên của phố của anh và thuốc miên cho là nào miên nét to su nhiều bãi khóa bay nhiều con trên nét dựa xa nó không cả rùm chùm này cụ biết lâu nhiều bãi có đá lâu chân ai làm bàn chúng nói hay vậy để sầm khăn cho là na và chưa là tay bắt chụp bắn đi trâu tại thưa tụng nếp cam cho là na này vô bài bọc luôn thưa bị bất tử cam thưa ở việt miền chậm rock hiếp không cho là na này vô bài bọc luôn hay sầm khăn bằng phật nâng cứ thơm mất chay top từ nâng tầm rau ca đã cô này vô bài ở chay ở trăm chỉ môi nâng tầm rau ca là bọc ruột rau ca ai là phật bọc bộ phô rốt cũng bông tế bởi chôm chứ mùi nâng rương ai dân bởi thô hay dương tổng đọc sài bánh hà rương ai bế xế ọt chlai tế xô bởi chạy chôn thay em tích thà nè dô bài nô Campuchia bánh chạm bánh ích vì chia nè dô bài đã cũng bông khất tổ rô bồ bì bà cứ dương bồ dương dây bó khao tạm miên xo miên khám ảo mình ai nè nà nô chô phê hoa nè bởi xin chiên nâu bộ phê วิสนาอนาคตนโยบายนั้นคือมีปัญหาบ่าดังนั้นให้สําคัญโดยยิ่งนิยายឲ្យจ้อมถ้าบ่มันควบคุมตรอจมวยนั้นจลนาคณะปะการอำนาจเด้มีแต่ควบคุมตรอจลนาณปะประชาชนมันอ้ายទៅโชกันดาลหรือก็มันอ้ายទៅធ្វើខ្លួនជាเนี่ยนโยบายประเภทเด้บ่มันจังเด้ chúng tôi squat học viên miền ở cả các bạn đây đâu cà phê du na trong phải cho việc exhaust việc burn out việc ra chơi cái đá ti đôi chân áp bạn tôi mà chân luôn này có phòng phải chôm chứ to su thì giờ về chăn tre nâng tàu mà rồi chăn vẫn đã đào bàn đập ram chăn mấy đua này anh ấy hay đây đây chỉ cả thu cà phê đồng lại mình bàn cùng chung chối hãy khoan nấu cô cá khoan nấu cá rùm rùm chẳng chỉ rùm một bên đây sẵn khâm nào miễn của bản thái nè bây giờ đập trái tôi thua hôm vô trái này bản ai mô tình áp hiếp ở khu bì ở quay đây chia sắp tập hiếp cái reality để cầm bông tất cả là bản thể chẳng hãy sẵn khăn đào môi trùm hiên về đầm lai môi trùm hiên đo nộp hiếp ọt ao này bàn phúa rùm khnê bàn trán hay chắp đây khnê này anh ấy chia chia ba nữa để nấu phiên hàng cao sẽ viết nó không cá mới thật ta làm bây bằng cao đây rồi không tìm nhân chuyên được cao thì mình nói bạn bạn đã còn tràn lộng đất century đã lực làm vì dân là cao này đây rồi không mà bọn này chỉ thập tài này đời sai dương miền nhà sắp dương một lúc đã chỉ còn bơi hay đời sai dương này trong màu mình tên hay lục vị phù và sông trên lục vị phù bạn đã còn lục tiên cả giá trong chuẩn bị xu việc mình chẳng phi phòng bạn bắt chia phần thăm khiếm sông lược lang bẹp quan nâng à tây tạ cả nặng bạ bắt chia thập tay mù lật than nâng chăm tha lục cầm sọc ấy mình ban tầm nẹt tầm nâu nâng châu ruộng chấm rồi nhảy cô cá được nhom tì đấy dù mùi lục cài mây dù mùi lục bẩn đất trong sang của mai nó cũng trong qua ban chu phải chôm này cô bẩn tay trong sàng cọt ngôn thải trẻ ra bẩn đất trong sang của mai qua châu ruộng chấm mùi ruột ra riêng ruột tha bị bắt cái chi chấm đất là ô lơ vì sai cả thì cam nưng, đấy là vô bài cả thì cam nưng cứ quát cái rồi,
ហើយក្នុងនោះខ្ញុំចាំនៅការលើកឡើងរបស់គាត់ការនោះខ្ញុំប្រជុំមុខតិចណូអញ្ចឹងគឺគាត់មិនពេញចិត្តដាច់ខាតហើយរឿងនយោបាយទុនទួលនយមរបស់សំរងស៊ីហ្នឹងអញ្ចឹងលោកយ៉ងសាំងកូម៉ាគាត់បន្ទន់អេរយាបត់ច្រើនណានៅក្នុងការគៀងតោគណៈបកដែលតាំងខ្លួនថាប្រជាធិបតេយ្យនឹងឲ្យរួមរួមគ្នាហើយគណៈបកដែលគេហៅថាមានអតិពលបច្ចុប្បន្នក្នុងនៃប្រឆាំងហ្នឹងហេតុអីបានបំបើកផ្លូវចោទគេថាទៀមទាតំណែងនេះតំណែងនោះគេរៀនដល់ថ្នាក់បណ្ឌិតជំនាញគេទូស្គាល់ទូទាំងសកលលោកហើយលោកវិភូសំកាប់ប្រសាសន៍បន្តិចបាទមកទល់ពេលនេះខ្ញុំមិនទាន់ឮខាងគណៈបកប្រឆាំងណាមួយដែលបាត់ផ្លូវលោកយ៉ងសាំងកូម៉ាទេបាទខ្ញុំចង់សួរលោកវិភូវិញថាលោកដល់ថាលោកយ៉ងសាំងកូម៉ាចូលទៅគណៈបកប្រជាជនកម្ពុជានៅពេលនេះជាចំណុចល្អលោកសង្ឃឹមថាល្អអីខ្លះអាចធ្វើឲ្យបានអីខ្លះទៅបាទវាជាចំណុចមួយធំណាស់ដោយសារលោកយ៉ងសាំងកូម៉ាគឺជាបណ្ឌិតផ្នែកកសិកម្មជំនាញកសិកម្មអាចជួយធ្វើឲ្យវិស័យកសិកម្មយើងកាន់តែរីកចម្រើនផ្នែកពួកយើងដឹងជាទូទៅហើយកម្ពុជាយើងពាក់ព័ន្ធនឹងកសិកម្មនេះគឺតែងតែមានការរិះគន់ដូច្នេះចំណែកចូលរបស់គាត់ជាមួយរដ្ឋាភិបាលប្រជាពលរដ្ឋពេញចិត្តទូទាំងប្រទេសហើយខ្ញុំក៏ពេញចិត្តហើយខ្ញុំក៏រិះគន់ដែររឿងរិះគន់គ្មានណារឿងរិះគន់យើងខ្ញុំទេហើយការឆ្លងកាត់នឹងជាយូរមកហើយពីមុនកឹមសុខនឹងទៅទៀតក្នុងការជួបជាមួយកែមលីអីខ្ញុំនឹងវិភូតែងតែចូលរួមមតិពលរដ្ឋរហូតទេបាទអាហ្នឹងវាអញ្ចឹងលោកយល់ថាខ្ញុំកម្ពុជានឹងខ្វះធនធានមនុស្សហើយអសមត្ថភាពហើយលោកយ៉ងសង្កមាទៅអាចធ្វើបានខ្ញុំមិនយល់ដូច្នោះទេក៏ប៉ុន្តែកោសិកាមួយដែលមានជំនាញចូលរួមជាមួយមូលដ្ឋានដែលអាចជួយជាតិបានទាំងមូលវាជាចំណុចពិសេសពីព្រោះមានមូលដ្ឋាននៅក្នុងការជួយជាតិជាស្ថាប័នរដ្ឋហើយបើយើងមានជំនាញយើងនៅក្រៅស្ថាប័នរដ្ឋយើងមានឱកាសណាទៅបានជួយជាតិណាបើប្រជាពលរដ្ឋគ្រប់ត្រូវតែគណៈបកប្រជាជនហ្នឹងណាបកប្រជាជនដឹកនាំប្រទេសរហូតមកហើយណាយើងមានចំណែកណាទៅជួយជាតិបានការសម្រេចចិត្តរបស់យងសង្កូម៉ាគឺជាចំណុចមួយល្អបំផុតសម្រាប់ជាតិអានេះជាយោបល់របស់ខ្ញុំមើលឃើញអញ្ចឹងហើយអ្នកខ្លះគាត់លើកឡើងមនសិការស្នេហាជាតិវាជុលនយមពេកណាបើសិនជាប្រទេសកម្ពុជាដោយការលើកឡើងមុនហ្នឹងជាគុំមនេះខ្ញុំឧទាហរណ៍អញ្ចឹងទេចុះมันអាចលើកឡើងវាប្រហែលអញ្ចឹងបានទេហើយអ្នកស្នេហាជាតិយើងឃើញប្រាប់ហើយអ្នកស្នេហាជាតិមានឯណាទៀតក្រៅពីបពាជាតិក្រៅពីមនុស្សចាស់នៅរាជរដ្ឋាភិបាលនេះពេលបច្ចុប្បន្នខំរំដោះនេះណាអូពីណាមកស្នេហាជាតិទៀតបាទខ្ញុំមិនចង់និយាយតែដែរលោកលោកលើកឡើងថាកម្មអ្នកខ្លះរិះគន់ថាកម្ពុជាកុម្មុយនីសអីអញ្ចឹងជាដើមហើយជាទស្សនៈរបស់លោកវិភូលើកប្រហាក់លើកឡើងថាកម្ពុជានឹងកំពុងតែមានសេរីភាពហើយអញ្ចឹងលោកវិភូករណីខ្ញុំចង់លើកសារលោកអះអាងថាលោកស្គាល់លោកនិតកែមលីដែរអញ្ចឹងករណីដែលឃាតករបាញ់សម្លាប់លោកកែមលីហើយមកទល់ពេលនេះមិនទាន់រកឃើញឃាតករពិតហ្នឹងលោកលើកឡើងថាវាជារឿងអយុត្តិធម៌ចំពោះលោកនិតកែមលីទេខ្ញុំធ្លាប់បានលើកឡើងជាមួយលោកទីនការិយាម្ដងហើយកាលពីខ្ញុំចូលវេទិកាកាលមុនណារឿងវាជារឿងរបស់តុលាការវាគ្មានអ្នកណាខ្លាំងជាងការស៊ើបអង្កេតរបស់តុលាការនៃជាតិមួយទេដែលអញ្ចឹងតុលាការរាល់ថ្ងៃលោកគាត់អញ្ចឹងគេថាជាតុលាការដែលសម្រាប់ពលរដ្ឋគ្រប់គ្នាទេហើយលោកយល់ថាតុលាការនឹងយុត្តិធម៌កម្រិតណាទៅបាទអានឹងសម្រាប់លោកគិតយ៉ាងណាក៏គិតទៅក៏មិនតែសិទ្ធិអំណាចនៃតុលាការនេះពេលបច្ចុប្បន្ននេះសំបីតែលោកសេរីអាមេរិកដែលពួកអ្នកផ្សេងផ្សេងតែងអំពាវនាវឲ្យដោះលែងបវរកញ្ញាអប្សរាអីហ្នឹងបើសិនតុលាការទួនជ្រែកគេដោះលែងមកហើយហើយបើចឹងប្រទេសជាតិនេះអត់មានអធិបតេយ្យភាពមិនធ្វើតាមគេបាទហើយដោយសារគេមើលឃើញកំហុសគេមានទឹកដៃច្បាស់លាស់បានជាគេមកដោះលែងឲ្យធ្វើអីគេកើតឡើងធ្វើអីរដ្ឋាភិបាលកម្ពុជាថ្ងៃកើតអត់កើតទេលោកប្រហែលជាលោកមិនដឹងច្បាស់ទេអំពីអាមេរិកមិនអាចប្រៀបធៀបនឹងតុលាការអាមេរិកនៅកម្ពុជាបានទេគឺធ្វើស្អីផ្អែកលើមូលដ្ឋានច្បាស់លាស់ហើយសិទ្ធិបរដ្ឋហ្នឹងគឺខ្លាំងណាស់នៅពេលរឿងអយុត្តិធម៌អ្វីមួយហ្នឹងគេទៅមុខតុលាការហ្នឹងគឺមិនអាចធ្វើអ្វីបានទេលោកវិភុសចុងក្រោយនេះលោកដោយសារយើងសល់តែ1នាទីទេលោកមានសំណួរសួរមកកាន់វិក្មិននឹង2បាទវាគ្មិនទាំងពីរណាសូមសួរទៅលោកបណ្ឌិតសេសរីខ្ញុំសូមសួរលោកតែចេះតើអ្នកទាំងអស់គ្នាដែលតែងតែនិយាយមាននានាការប្រឆាំងហ្នឹងណាអះអាងថាបុគ្គលរូបណាផ្ដាច់ប្រជាធិបតេយ្យណាហើយនឹងកម្ពុជាសង្ហៃដើមមិនមែនប្រជាធិបតេយ្យនេះតើពួកនោះមានអ្វីជាអំណះអំណាងណាពីព្រោះរដ្ឋធម្មនុញ្ញបានឲ្យប្រទេសកម្ពុជាដើរទៅតាមមាគ៌ាលទ្ធិប្រជាធិបតេយ្យហើយបើគុំមិននេះក៏កម្ពុជាដើររួចដែរ
អានឹងវាចឹងខ្ញុំមានសំណួរប៉ុណ្ណឹងណាហើយមានអីចង់សួរទៀតលោកគឹមកាលាអរគុណច្រើនលោកវិភុរសាយើងអស់ម៉ោងទៅហើយបាទនៅសល់តែ1នាទីទេលោកដិតសេនស៊ូរីឆ្លើយនឹងសំណួររបស់លោកវិភុបាទបាទអរគុណសំណួរខ្ញុំអ្វីដែលខ្ញុំសង្កេតគឺវាមានចលនាសាជាតបតៃគឺជាចលនាមួយដែលយើងឃើញថាជាចលនាដែលស្ថិតនៅក្នុងរដ្ឋធម្មនុញ្ញអ្វីដែលសំខាន់បុគ្គលិកលក្ខណៈនៃចលនាប្រជាធិបតេយ្យឬក៏ប្រទេសដែលកាត់ប្រកាន់ប្រជាធិបតេយ្យហ្នឹងគឺនាយករដ្ឋមន្ត្រីអាហ្នឹងយើងនិយាយត្រួសថានាយករដ្ឋមន្ត្រីត្រូវតែកើតចេញពីការបោះឆ្នោតដែលមានតម្លាភាពត្រឹមត្រូវនឹងយុត្តិធម៌កន្លងមកយើងឃើញថាវាមានការជជែកគ្នាច្រើនអំពីរឿងតម្លាភាពយុត្តិធម៌ក្នុងការបោះឆ្នោតហ្នឹងទី1ទី2ប្រទេសប្រជាធិបតេយ្យឬក៏រដ្ឋាភិបាលដឹកនាំតាមបែបប្រជាធិបតេយ្យគឺត្រូវតែជាប្រទេសនីតិរដ្ឋដឹកនាំឬក៏ស្ថិតនៅក្រោមនីតិរដ្ឋហើយនីតិរដ្ឋក្នុងន័យនេះមានន័យថាទាំងច្បាប់ដែលបង្កើតឡើងគឺដើម្បីផលប្រយោជន៍រួមការអនុវត្តច្បាប់ក៏ដើម្បីផលប្រយោជន៍រួមហើយច្បាប់ត្រូវតែធានាថាជាច្បាប់ដែលមិនមានស្តង់ដារពីរទី3ជាគោលការណ៍អំណាចរបស់ពលរដ្ឋមានន័យថាសិទ្ធិសេរីភាពរបស់ពលរដ្ឋត្រូវបានដាក់បញ្ចូលនៅក្នុងរដ្ឋធម្មនុញ្ញហើយចាត់ទុកថាជាអំណាចកំពូលក៏ប៉ុន្តែបច្ចុប្បន្នសម្រាប់ខ្ញុំសូមសង្កេតឃើញថាពលរដ្ឋដែលជាដែលរដ្ឋធម្មនុញ្ញត្រូវបានចាត់ទុកថាជាអ្នកជាអំណាចកំពូលហ្នឹងបានក្លាយទៅជាជនរងគ្រោះច្រើនណាស់ដូច្នេះហើយខ្ញុំនៅធ្វើការវាតម្លៃនៅមានភាពស្ទាក់ស្ទើរក៏ប៉ុន្តែខ្ញុំគិតថាចលនាដែលកំពុងតែចូលរួមប្រកួតប្រជែងជាមួយនឹងគណៈបកកណ្ដាលអំណាចបច្ចុប្បន្ននេះរាប់ថាជាចលនាមួយដែលជាចលនាប្រជាធិបតេយ្យហើយសង្ឃឹមថានឹងនៅពេលដែលចលនានេះដឹកនាំរដ្ឋាភិបាលអានឹងយើងមិនដឹងទាំងអស់គ្នាទេក៏ប៉ុន្តែសង្ឃឹមថានឹងដើរទៅតាមគោលការណ៍រដ្ឋធម្មនុញ្ញដើរទៅតាមគោលការណ៍ប្រជាធិបតេយ្យឲ្យបានត្រឹមត្រូវហើយឲ្យល្អជាងនេះបាទបាទបាទអរគុណច្រើនដល់សារយើងអស់ម៉ោងទៅហើយខ្ញុំចង់ឲ្យលោកកឹមសុខខ្លីចោះចង់ក្រោយនេះតកតងនឹងក្តីសង្ឃឹមហ្នឹងតើលោករំពឹងថាក្តីសង្ឃឹមនឹងបែបណាទៅបាទសូមចេញបាទក្តីសង្ឃឹមធំបំផុតសម្រាប់ប្រជាធិបតេយ្យគឺអ្នកនយោបាយប្រជាធិបតេយ្យពីគ្រប់ក្រុមដោយដែលខ្ញុំបានរៀបរាប់ពីខាងដើមនៅតែមានសកម្មភាពហើយសេចក្តីសង្ឃឹមមួយដែលខ្ញុំគិតថានៅថ្ងៃខាងមុខឬក៏ចាប់ពីពេលនេះទៅពួកគេកាន់តែបើកចំហបេះដូងក្នុងការផលិតឲ្យចេញនៅយន្តការរួមដើម្បីធ្វើការរួបរวมគ្នាឲ្យកាន់តែធំសេចក្តីសង្ឃឹមមួយនេះទើបអាចពុះពៀនៅក្នុងការតទល់នឹងគណៈបកប្រជាជនកម្ពុជាបានប្រសិនបើគណៈបកភ្លើងទៀនតែមួយតែឯងកំឡុងប៉ុនសប្តាហ៍ថ្ងៃវាដូចមួយទល់នឹងមួយអញ្ចឹងក៏ប៉ុន្តែកម្លាំងមិនគ្រប់ទេកម្លាំងមិនគ្រប់ហើយថែមទាំងនៅក្រោមការប្រកួតប្រជែងនៃកោជោបដែលគណៈបកប្រជាជនកម្ពុជាបង្វិលបានទៅទៀតប៉ុណ្ណឹងហើយនៅអ្នកគ្រប់គ្រងគណៈបកប្រជាជនថាមិនគុំមុននេះទៅទៀតគុំមុននេះសុទ្ធសាធណាបោះឆ្នោតយកតែឯងគុំមុននេះក៏មានការបោះឆ្នោតអីតាប៉ុន្តែបោះឆ្នោតប្រមូលតែឯងបំផ្លាញធនធានធម្មជាតិទូរីសតៃសម្បត្តិអ្នកដឹកនាំមានការកាប់សម្លាប់នៅក្នុងក្រោមការដឹកនាំរបស់ពួកគេក៏ប៉ុន្តែរកឃាតករមិនឃើញអធិបតេយ្យភាពគេសោតដើម្បីតែការពារអំណាចរបស់គេហ្នឹងពួកកុម្មុយនីសដែលយើងឃើញដូចក្រុមលោកហ៊ុនសែនធ្វើសពថ្ងៃអញ្ចឹងបាទបាទអរគុណច្រើនលោកកឹមសុខហើយនិងលោកដិតសេនស៊ូរីបាទសាយយើងអស់មកថាខ្ញុំបាទសូមអរគុណលោកទាំងពីរដែលបានចូលរួមក្នុងការពិភាក្សារបស់យើងនៅពេលនេះខ្ញុំបាទសូមជម្រាបលាលោកទាំងពីរបាទបាទជម្រាបលាបាទ